Kasabay kan opisyal na pagbubukas kan Kagsawa Festival ngunya na taon, nagatod din libreng konsyerto ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay kan nakaaging Sabado. Tampok ang bandang Sponge Cola asin Silent Sanctuary. Ginatos na paradalan ang nagpasiring sa concert venue sa Duterte Highway sa Barangay Banyan. Ang grupong ini nahali pa sa Claveria Masbate, nagdayo pananggad sa Banuaan, ngani madala nin live ang mga paborito nindang banda. Sobrang saya po. It's my first time and it's so fun! We love you, Sponge Cola! Kinilig naman si Crisair kan mahiling ng personal ang bokalista kan Sponge Cola na si Yael Luzon. Guys, nahawakan ko po yung kamay ni Yael! Nakakapaus po, grabe! Sa Legazpi. Labiman ang pasasalamat kan bokalista sa perming mainit ang pag-ako sa inda kan mga Bicolano. Pero every single time naman na nandito kami laging masayang experience eh. Kaya rin siguro namin hindi mabilang kasi lahat sila masaya. So yeah, can't wait. We're just looking forward na tumugtog. Every time you bring together people na may music, basta mga Pinoy magsama-sama, it's always a great experience na wild. Safe wild, good wild. Presente man sa nasambit na concert si Daraga Mayor Awin Baldo kung saan sabay man kaining piglatag ang iba pang aktibidad sa Kagsawa Festival na talagang kaabang-abang. Lahat ng event ngayon na February, malalaman to after 100 years. Kasi lahat ng event namin sa Kagsawa Festival February, ilalagay namin sa time capsule. So yung magiging performance nila, lahat after 100 years, makikita. So yun ang Kagsawa 300. So masaya kami at maraming tao, nandiyan si Nakong. Kaya masaya. Pinasalamatan man kan alkalde ang mga nasa likod kan trayumpong ini. Arog ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, Kongresista Joey Sarte Salceda, asin ni dating Kongresista Christopher Co na presente mismo sa konsyerto. Siyempre masaya tayo. Maganda yung pagka-arrange ni Mayor ngayon. Pinalawak, pinalaki yung event. Dati-dati, siyempre, simple lang yung celebration. Ngayon, halos whole month ng February, may mga activities, hindi lang concert. May mga sports pa na iba-ibang klase, palaro, basketball o motocross. Kaya mas excited to na Kagsawa 300 years. Maugmang nagtapos ang konsyerto sa paagi ni sarong fireworks display. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.